Здравствуйте. Рады вас приветствовать, Мираб Зисеев. Горӕт Архангельскӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыд ӕхсӕнадон минӕвар уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнады уӕнг Владислав Жгилев. Уый национ музейӕн радта советон хӕстонты уӕлмӕрдӕй сыджыт. Город был после Санкт-Петербурга второй по смертности от голода. Хотя миллионы тонн продуктов были для фронта привезены кораблями. Вот акт передачи. Уымӕй дарддӕр ма Жгилев национ музейӕн балӕвар кодта алыхуызон историон чингуытӕ. Музейӕн ма радта уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнады тырыса, Рейхстагыл советон хӕстонтӕ цы тырыса ӕрцагътой, уый халдих. Ӕппӕт ацы лӕвӕрттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты музейы ӕфсӕддон кады хайады. Музейы директор Зассеты Мераб бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй. Мадзалы рӕстӕджы ма Владислав Жгилев фенын кодта ныв, кӕцыйы космонавттӕ семӕ ахастой космосмӕ. Ацы ныв сныв кодта фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Гасситы Нинӕ. Ӕмӕ йӕ абон Жгилев фӕстӕмӕ ӕрхаста ӕмӕ йӕ балӕвар кодта музейӕн. В космосе можете на видное место. Печати космические поставлены. Вот девочка, которая нарисовала. Где она? Немножко выйди, да. Ну-ка иди сюда. Вставай с нами, держи в руках рисуночек. Это твой. Ты сама не собираешься в космос? Фӕндзӕм скъолайы директор Туаты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Жгилев бирӕ сарӕзта фӕндзӕм скъолайӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Он добрый друг пятой школы, он друг всего, всей Южной Осетии. Не раз помогал, не раз приезжал, забирал детишек, устраивал командные соревнования. Также он подарил школе компьютерный класс. Владислав Жгилевӕн та сыджыт радтой, гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы кӕрты ныгӕд цы хъӕбатыр лӕппутӕ ӕрцыдысты, уыдоны уӕлмӕрдӕй. Мадзалы кӕрон Владислав Жгилевӕн ауагътой чысыл экскурси. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон.